tiyangani ku objection number 8 mene kukamba pa Mateyu 3:6 ndipo mene Yesu anabatizidwa anatuluka m'madzi ndipo taonani miyamba inatsekuka pa iye ndipo anaona Mzimu Woyera akutsika ngati nkhunda nutera pa iye ndi kuwala pa iye ndipo mawu anamveka kuchoka kumwamba, uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iye ine ndikondwera. So tikana amene papa matrinitera zamene timaona alipo angati, alipo atatu. Mawu a Mulungu 1, Mzimu Woyera kutsika ngati nkhunda 2, Yesu ali mazi 3, utatu wa Mulungu yamanangeta mwana pamene papa tikawawerenga bwino tonaona kuno Mzimu Woyera akutsika ngati nkhunda nutera pandani pa iye. Kumwamba ndi kumene kunasekuka, kuwala kumene kumatsika, kumasika ndi mpaka kutera pakandani pa Yesu Khristu, right? Komanso apatona na kuno ndi Atate amene akuyankhula kudzera mwachani mwa Mzimu wake. Tioneni kuti eno era kuti chani akamba za Atate pamene pa tikona zimene eno era kukamba pa za verses page 112 paragraph ana kuti angelo sanamveko ngakhale kumvesera pemphero lotero, ali ofuna kwambiri kuti abwerese uthenga wa chilimbikitso ndi wotonthoza. Mayi Atate ankha pemphero la mwana wake kuchoka ku mpanda wachifumu unaona kuwala kwa ulemerero, ndipo miyamba inasekuka ndi kufikira pa mutu wa upulumusiyo. Panadza monga ngati nkhunda kuwala kumene kumene kunali ndithu kuyenerera iye amene ali odzichepesa kuzisisa. So no sinali nkhunda imene inabwera, si Mulungu Mzimu imene anabwera, ndi kuwala kumene kunabwera monga ngati nkhunda. Mwachitena miyamba inatsekuka, filimu ija simonesa zimenezi kumwamba unakhala ngati kwatsekuka, ndito kuwala kunamba kutsika kuchokera kuti kumwamba, ndipo Mulungu anayankha pemphero la mwana wake kuti uyu ndi mwana wanga otani wokondedwa. Si kukamba za utatu wa Mulungu ine pachapo. Komanso tiye tioneni zinthu zingapo pa ubatizo chineke chani. Yesu Mulungu anaonekera pamene pachapo, ayi Mulungu sanaonekere ayi, anangomva mawu ake. Komanso Mzimu Woyera unatsika monga ngati kuwala kumene kuku, ndipo anthu anamva mawu andani a Mulungu. Ndefe timanena kuti ndi Mulungu amene amayankhula kudzera mwa Mzimu wake, koma anthu amasusa. Ndete tioneni malo ena Machitidwe chapter 9 verse 3 tikuwerenga mpaka na verse 7. Anawa kuti ndipo poyenda ulendo wake unali kuti iye anayandikira Damasiko, ndipo mwazizizi kuwala mozenga kuwunika kuchokera kumwamba, ndipo anagwa pansi namva mawu akunena naye, Saulo, Saulo, undilondoleranji? Koma anati, ndiwe yani Mbuye? Ndipo anati, ndine Yesu amene umulondalonda. 6 komano uka nulowe m'mudzi, ndipo udzanena ndakwa iwe chimene uyenera kuchita. Verse 7 ndipo amuna akumperekeza iye anayima atamvadi mawu koma osaona munthu. Ndikuona amenepa. So tiyeni tione kuti zimene zichitika nchani pamene Saulo ali njira ya Damascus. Tonana kuti panali kuwala kumene kunabwera pamalopo. Yesu Khristu sanaoneke iyayi kwa anthu. Ndikuona amenepa. Koma anthu anali ndi kumva mawu. Tikaona pamene patona zimene zichitika pa Machitidwe chapter 9 ndi pa ubatizo wa Yesu Khristu zikufanana. Chifukwa chani? Pose Atate sakuoneka, mbali naye Mwana sakuoneka, komano kuwala kuchokera kumwamba kukutani kukutsika, ndipo mawu akumveka aliyense akuamva. Tikamana pa chani pa Mateyu chapter 3 anthu amene ataya imene ndi utatu. Komano tikapita pa Machitidwe chapter 9 anthu samanga pati ndi utatu. Chifukwa chani? Muzonse ndi Atate. Mateyu chapter 3 Atate akuyankhula kudzera mwa Mzimu wake. Pamene Yesu Khristu akwera kumwamba wazozedwa ndi Mzimu, taona kale objections ena pamene wazozedwa chitika nchani ndi Yesu Khristu amene akuyankhula ndi kutumikira kudzera mwa yani mwa Mzimu omweyo nchani. So izo zovesa isonera anthu amagwisa ntchito Mateyu chapter 3 verse 16 kukaonesera utalo pamene Bible izo mwachidine ukususana ndi zinthu zili menezo. Tipitiriza ndi objection number 9. Paipopo udaliseni.